तो किस लिए आप यहाँ इकट्ठा हुए हैं? आज हमारे जो त्रिपुरा मथा है, उनका साथ बनकर हमारा उम्मीदवार आज पर्ची दाखिल करेंगे, इसीलिए हम एकत्रित हुए हैं कि हमारा नेता आज पर्ची उनका दाखिल हो। 46 से यह हमारा त्रिपुरा मोथा का साथ जो चार संप्रदाय, मुसलमान, मणिपुरी, पश्चिमी हिंदुस्तानी और बंगाली भाई भी, आदिवासी, सभी मिलकर हमारे उम्मीदवार को भारी संख्या में मतदान देकर विजयी करेंगे। ये पहला पहल, ये पहलका है। अब पहला पहल पहलका में हमारा उम्मीदवार मोथा के साथ होकर विजयी, भारी संख्या में विजयी होगा। आज 77 साल गुजर गया, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। त्रिपुरा मोथा हमको पूछा, हमारे फॉर्म से उम्मीदवार दिया। हम उम्मीद करते हैं हमारे सारे जनता हिंदुस्तानी जो हैं और मुसलमान लोग हैं, बहुत बंगाली लोग हैं और ट्राइबल वाले, सब मिलकर उसे विजयी करेंगे। हम राजनीतिक प्रक्रिया से हम मेलजुल में थे, हमको लेना देना उतना नहीं था, जो वे इच्छा करते थे वही देते थे। वादा तो किया था ना आप लोगों को कुछ देने के लिए और आप लोगों को बहुत कुछ देने के लिए वे हमको कहे थे, परंतु कुछ नहीं मिला। अब मिले के उम्मीद भी नहीं है। इसीलिए हम चार जनजाति मिलकर और कुछ बंगालियों को मिलकर ये झुमका बंधे हुए हैं और ये झुमका से हमें उम्मीद लगता है कि हम भारी मत से हमारा उम्मीदवार विजयी होगा। बड़े से बड़ा उम्मीद। हाँ। আজকে আমরা ত্রিপুরা মথা nomination submit Kamalpur SDM অফিসে। তো আজকে আমরা, আমাদের টাইম একটু শর্ট আছে, মিছিল ছাড়া আমরা আজকে নমিনেশন সাবমিট করব। আমরা কারো শত্রু না, কারো বিরোধী না। 46 সুরমা বিধানসভা 70 বছর এই সিটটা SC reserve seat ছিল। এইবার আমরা প্রথম লড়াই, আমরা আঞ্চলিক দল হয়ে এই এসসি রিজার্ভ সিটটা আমরা দখল করব, এটাই আমাদের আশা। এবং আমরা শুধু দখল করব না, আমরা, আমাদের পাশে আছে আমাদের জাতি, জনজাতি এবং আমাদের জনপ্রতিনিধি। তার জন্য আমরা প্রথমবার এই ইতিহাস ত্রিপুরা, আমরা এই SC reserve seat, not ST, এটাতে আমরা ইয়ে করবো, আমরা জয়লাভ করবো। কমিউনিস্ট দলের সাথে কোনো ধরনের আতাত বা রফা হয়েছে? না, এখন অবধি আমাদের হাই লেভেল থেকে কিছু আওয়াজ নেই। কারোর সঙ্গে আমরা অ্যালায়েন্স হইব, কে হইবেন, এখন এইবার এই মাসের 23 তারিখে আমরা একেলা লড়াই করব রুলিং গভর্নমেন্ট সঙ্গে, সিপিএম এর সঙ্গে, যেই দলের সঙ্গে। Isi Surma wngkha Bidhan Sabha tini chwng chini SC candidate chini Baburam Sodnami no chwng tini bo kaisa wngkha chini wngkha candidate bono je khaima kha chwng chini, omo khe chwng oro chini tini bini rally khainai chwng bo bini tini chwng wngkha nomination dinai submit khainai. Hingke bo tabuk phainai bono chwng naising tongo. Hingke chini chwng khub khusi tini chwng o jati rok chwng, chwngno jara o jati jara wngkha hwnai chwng je chwng chaita jati mili chwng je tini ekota wngwi tini Tipra Mothani torof tei chwng tini bono candidate swnamwi mankha, oboni chini bwswk khusi hingke chwng tini bono o chini Surman hoite kaham khe mane bijeta khai bono Tipra Mothani chini bubagrani man sormano chwng nanai hingke chwng chini itihas o 70 bosoro kuno je wngkha chini Hindustani bairokno kuno chance diya kho. Tini chini bubagra bono chance dikha candidate hisabe. Omo bagwi chwng belai belai khe bubagrano hambai maya phoro. Tai chini joto kormi rokno bo ang belai khe hambai ya phoro. Tai chini media takhuk bukhukno bo hambai. Watwi o chini kok no tungna bagwi borok chini logi logi tongkha. Tai chwng borokno belai belai khe hambai. Borok next o teibo kaham kaham khe borok kaham kaham khai tu. Tai teibo bongni media, bongni wngkorok bo teibo bari tho, bongno norok support khai di. Hingke bai oro norok je oro tini prarthi talika ghoshona khainani, hingke aboni bising twiwi norokno kuno bada bigna rok da, besna rok da tong, omtwi rok bada bipoti rok pha phaijak, atwi rokno nukjak. Bada bigna to kisa misa joto party ono phaio, chini oro bo kisa phaikha, hai phano chwng obono manage khaikha. Tini chini field kahamni bagwi tini borok chwngno hamjagwi phaikha chini Tipra Mothano. Karon kuno jati chwngno bono tini party o tumnani wansukya, chini bubagra bono wansukha, chini bubagra bono asroi rikha, omo bagwi borok tini khub khusi chini bubagra no manwi, borok chini bubagra no borok mwtai hinwi no borom rio. Chini Tiprasa jemon hamjago, borok chini Tiprasa jemon bisi hamjago, omo bagwi borok tini chini candidate sao, bo tini bokhorka, bono tini bo tanthu, bono bo tanjagwi thwi, bono bo santi, tini je bubagra bwswk borom di, bono tini bono achuk thaini bagwi candidate hisabe choose khaikha. Omo bagwi chwng bono bo belai kheno, o Baburam Bhaiya no bo chwng belai khe hambai ma rio je bo aswk sahos khai tini drir protigya nawi tini chini Motha o support khaipaikha ba chwng bai ekoto wngkha, omo bagwi ang bono bo belai kheno ani khapangni hamjakma yapharo. Norok tini oro je bo batai norok tamo kha khai, bo kwplai wngwi norok joy wngnai da eba kwplai wngnai da, tamo wansuk norok? Chwng 100% ko chwng ko success wngnai hinwi chwng wansugo, karon bongni sojati bo tongo, chini soja, chwng charta jati mili chwng tong tong, chwng Mugli Thuruk tongo, hingkai tei Manipuri tongo, hingkai chini Tiprasa to tono tongo, hingkai bongni SC, bongni Poschima Sampradayni borok bo tongo, hingkai chini Anchalik party je bono sonman rikha, omo bagwi joto party no support khai bono, mane joto party bolte tamni tabuk chini o bongni chini jati je chwng ja chini jati Hindustani Sampraday je chwng je boron rikha, borok je Muslim bai rok boron mana mungjago, borok bo teibo agugwi phaio. Chini Manipuri bai rok bo borok bo boron maya, borok bo next o boron mana bagwi borok bo chwng bagwi, chwng bai agugwi phaio, chwng bai malaina bagwi phaio, chwng bai. Nongni Bo to rina hinwi chwng bo khwnao, norok jemon khwnamani nok to chwng first wngkha khwnanai, chwng to olosi khwnao, nong tini chwng khwnao, omo nongno belai belai kheno hambai. Bo thung kwrwng bodol rinai hinwi khwnao. Tini to ang BJP ni rina hinwi khwnao. TMC bo rina hinwi khwnao. Je borok bai kuno bulai toklai rok. Ihi, borok jesa kuno bulai tulai phaito chwng bulai chini bubagra naio chwng jotono chwng kaham khe cholna bo chwng kebo bo walaiya chwng just chini je khainani chwng khainani chwng kuno borok chwngno bui tok tong phano chwng khukti monogano sojjo khainai karon chwng bubagrani kok thaino narwgwi se chwng kam khainai ambai chwng bubagra je sao abono chwng gosinao ambai chwng je joto pari chwng bubagrani kok thing tongnani hinwi chwng uansuknai.